Enkoro kwa Marieta nenkoro Thompson Osoro. Thompson Osoro no murwanirinde o mwegereri wo bumaene bwa Mwanyabantu. Lero twarenge kotiga iga ya Kisii twafaile petition asengenjo police pose disiayo Nyamache oferiri ko investigate a case kyomonginoyo asambere tuchinyomba chae ali Nyamache. Omonginoyo narigete statement police abana bae abali divided chipitiri chonsi chichoiri lakini kenengeo kyanya korokana bose omuntu oli oyo naba nono oyomo obwatiru bose otebigu ninchi police station orangerigu na police inchuga nogo seta abe interrogated bose aboli kwa maswali bono lere kesi yaro kyenge court esengenje system yaito ya yogo file ebintu lero togo file online egiato feli because into asabeti AG tukasabu na DPP bata kere correspond bara respond paka bono ya kurutare 3 chambe cyomonginoyo njire cya veteri covered ekinde kikaliegwa kera cya bali covered na DCIO Nyamache akamakuruo akaimuki chambe ekyo akaleta somongino omogotu orange 90 years nero rendete chombe bono ego monginoyo tabwati no mogonda akolisi chombe chinde chiakure otwache kotia tanyore direction disi awate bigu adris chombe chirigo cho somanya noyo aoni na irira abana bae school because abana bae nere egabamenyete orphanage naga orphanage ntomanye tindi omanyana arachate because this is not a government orphanage ntomanye tindi arate bigu asoke korwa bono togo tebie serikali na abantu bali bakoro kuna abasikali bali bakoro uchunguzi bakoro uchunguzi ekesi kyomongino abantu babwatu bali ba divided abana bae bali basambete nyumba bali basalete ebintu biaye baibete ebintu biaye kor nyumba babwatwe so twache court togo sabe court give directions asengenja abantu abatu abaembere iri DPP twabali kera marube county commissioner twabali kera marube bakiti bao mongino security na bana bae tibarakora so twache court togo sabe court eru direction abanta babakuru kuna basikali ba investigate ekina kyomonto monginoyo babwatu bairu eseri bao chachi uko tini akitwacha gokora bono nantogo saba cyombe chirikira ali cyakure cyede chitigarete omonginoyo abana bae nesikobare baewe cyombe chiri aenda onie aira abana bae school issue bantu bali bakorwani omonginoyo mbali korokana bose nobole mobatagete mongino taraira na kochimogonda alia because anaovia maisha yake nororo cha bantu bagotagora chinyomba chiomonto mugasoigoro enyomba koruo somo chief bueria gochia somongino it is just 70 meters just 70 meters omo chief tarate chukumu yogote omongino aira na mogondo na kyomongino akoira no tagoitwa so ameovia nini yake live yake kwa sababu akirudi huko ataweza kawawa so that's why we are appealing to security agencies wa provide you mama na watoto wake security. And what is the reason you can deviance? Omongino yo omugako ena asira so munasira we have these issues tunachwa barari ndomate issues omongina gasira iri omugako aba amate bago cha gosumbua omonto ori okorokunu mubaraka ekina ikegendere tana kende because bono atabwa security yo mugako ekya mugako yo kule Pastor Njungu.